Sai. Hoko atu mei he ʻuluaki, mei he konga ʻuluaki A, ko e konga ʻuluaki E eni. Naʻa ku fakamatala ki hono, he ʻuluaki ki hono toʻo e sikalu mei hē, ʻoua te ke toʻo. Ko e sio ko ē ki he tākoto ko ē printer, pea mo e ngaahi huka ko ē, ʻoku pipiki e matapooti ki ai, toʻo mei hē. ʻOsi pē ko hoʻo toʻo, tāmateʻi e ʻuhila, pea ke toʻo teuteu ke sio ki loto. Ko e fanga kiʻi meʻa ʻoku ʻoatu ko eni, ko e tokoni atu pē kiate koe koeʻuhi fakamole paʻanga ʻi he fanga kiʻi meʻa maʻamaʻa pē. Ko e pē ngaahi meʻa ia ʻoku tonu ke toki ʻalu ai ki ha tama technician computer. Meʻa mo eni lava ʻi ʻapi ʻo ngāue ki ai. Pea sai pē ko hoʻo mīsini. Sai. ʻOsi pē hono tāmateʻi, ʻoku safe ange pē ke toʻo e power, ē. Taʻaki ia, ʻoku ke kiʻi taimi ai ha kiʻi sekoni ʻe 5, ke mole e ʻuhila, he ʻoku kei nofo pē ia ai, ē. Sai, ko e power supply ko e ʻuhinga ki ai tokoto ko ē. Pea ko e power supply ko ia, ʻoku ʻi ai e foʻi taha, ua, tolu, fā, sikalu ʻe fā ko ē te ke lava pē koe ʻo vete. Kapau ʻe mate ʻaupito hoʻo mīsini, ʻoku ʻikai ko e power supply pē ʻoku mate. Te ke lava pē koe ʻo vete hē, pea ke hanga leva ʻo toʻo e power supply, ē. Sai, sio ki hē. Te ke toʻo leva hē, te ke toʻo sio leva e kapa. E kapa naʻa ke vete tafaʻaki ʻe taha, te ke fakatokangaʻi mai e matapooti. Meʻapango ʻoku ʻikai ke kiʻi maama, ka u hanga ʻo. Te ke fakatokangaʻi mai e matapooti, ʻoku pipiki ia ki he fai holisi ko ē. Kapau naʻa ke vete mei ai te ke faingataʻaʻia. Ka ko ē ʻe ʻatā leva hoʻo ngāue mei ai. Ko e power, tokoto e power supply. Kapau pē ʻoku mate hoʻo mīsini, hanga pē koe ʻo vete ʻi ʻapi. Vete, fakasioʻi e konga ko ē tatau tofu pē. Pea ke ʻalu leva ki he fale computer ʻo ʻeke pe ʻoku fiha, pe ʻoku ʻi ai ʻenau kalasi ko ē. Te u fakamatala pē haʻu, e anga hoʻo haʻu ʻo huka ʻi ʻapi, ē? Te ke haʻu pē ʻo huka mo e fanga kiʻi huka ko ena ʻoku fakamatala kātoa atu pē he tau fakamatala tohi, ē? Feʻunga pē ke hokohoko e fanga kiʻi meʻa ko eni, ke lava ke mahuʻinga mālie kiate koe ʻoku ke fanongo mai. Sai, ko e power supply ē, te ke sio mai ko e CPU ē, pe ko e Central Processing Unit or the brain of the machine. ʻOku maluʻi he kiʻi ī, naʻa ku talanoa pē ki he kiʻi ī. Pau ke fakamokomoko e ʻatamai ʻo e mīsini, ē? Tatau pē mo hotau ʻatamai faʻahinga tangata ka hoti, te tau tuʻu ʻetau fakakaukau. Pea ko e memory ē, huaʻi ko ē. Te u toe fakamatala atu e anga hono toʻo mo hono install, ē? Pea ko e kiʻi ī pē ki loto mīsini, ke ne fakamokomokoʻi e system, ē? Pea ko e matapooti ʻoku faʻaki mai ko ē. ʻA ia ko e kiʻi kilipi hono hoko, te u hanga ʻo unu kātoa ki tuʻa. Ē? ʻOku ou tui pē ʻe ʻaonga atu ke u tokoni atu eni kiate koe. ʻOku ke mamata mai kau leka mei Tonga, ʻoku toki tupu hake. Ke nau familiar mo e meʻa ko ē ʻoku nau ngāue ki ai. Kuonga eni ʻetau ʻalu ki he digital computer world. Ka kuo pau ke te make sense e anga ʻete sio ki he meʻa ʻoku te ngāueʻaki. Toki hoko atu.